Alah, iko ari lah sore nak ado. Inilah pada lah. Lai yo kok, eh? Kok sabatang tingga lah, Bang. Ayo. Tengok bae. Seru dah. Lah ya. Oh, rencana beli aku tu, Bang. Nilai gaji ngecil tu tadi 4.000 diagiah Pak Haji sabalah tu. Baliak tambah nak. Jadi tambah? 10, antah lai pitih yang tambah yang nak ado. Upah mamuek tadi lai nak. Alah, baliak ka pos batang. Alah, alah. Umi, anak apo tu banyak, anak yuang, yuang tabuang yang di ujuang tu ah. Biasonyo lewat di siko tu, pai apo ka sawah. Itu mah tunggu tu. Bae ya? Jadi, ndak baa tu. Oh, tu ado pitih tu. Bali rokok ah. Awak rokok ah. Bisa lah, peh nak rokok dah. Tunggu lah siko lagi manambah pitih ko. Mungkin antah lai, lai urang lewat. Cek caliak. Nah, cek caliak urang lalu. Urang lai datang. Yang kuat. Oh, yang bali palak, oh. Aja, oh, bisa untuk manambah bali rokok. Tapi Op, op. Kama? Siapo? Ini kama? Kan, kini balanjo kan. Lewat siko, bayi. Wah, bali rokok, wah. Kurang, wah. Wah, harus lain tambah, wah. Ah, kalau pitih lain, lai pitih ang. Bang, lai, lai pitih, ha? Pitih lai, ko. Tak ado. Awak nak apo kan? Lewat siko harus bayia. Biaso kami lewat siko. Oh, urang kampuang sabalah ko. Lewat-lewat mi siko, baa ko. Mun iko lah, apo yang lai di kalian lah, ambo ambiak. Bang, apo lai dang? HP, kawan HP, berapa? Capek, capek, capek. Oh lah, bali rokok, wah. Kok bisa jua ko? Ko baju rancak yo ko? Sai buka, jua ko. Buka, buka. Sai di pitih. Buka baju, buka. Capek, capek, capek. Capek. Capek baju, eh, wak. Baju paja ko. Rancak baju paja ko nampak, eh. Rancak mah. Ko apo lai? Jam tangan ko rancak lo. Bang. Ha. Ko jam tangan bisa jua ko. Murah yo. Awak ndak ado murah-murah. Yang lewat siko ambiak sajo, ambiak. Buka. Bisa jua. Ha, bisa jua. Ha, HP. Ha. Cukuik bali rokok nyo. Baa lagi bali rokok mah. Ha, bia. Tapi, bisuak, eh, ko. Tapi rokok sambuik, pai, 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 surang. Pai, pai, pai. Nah, pai, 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 pai. Eh, kantuiknyo. HP baambiak, baju dibaok lo. Nanti nak baju lai. Lai, paja, oh, awak dah capek-capek. Wah, apuan, wak palak lah, surang lai panambah pitih, wah. Banti, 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 banti. Ah, ang lewat kan, ya? Kama, kama? Ah, apo dah? Cari lah. Kan ondang tu, mama kakak ondang ko. Baju pagi, masih kok, eh. Ado paralu. Oh, rumah aja, Bang. Di Simpang Tigo. Simpang Tigo yang di ujuang tu? Iyo. Rumah aja di sinan, Bang? Sinan. Jauah dari rumah sisi tu. Luruih, belok kanan. Luruih lah baliak. Luruih, belok kanan, luruih baliak. Ha. Caliak, caliak se rumah sabalah kanan, ado bapaga, tu rumah. Oh. Jadilah, lah. Makasih dah. Sama-sama. Yo, yo, makasih. Kaja sana. Elok jalannyo. Eh, iya. Weh, manga lo paja tu pai tadi. Awak ka manambah pitih ko, ah? Nak mambali rokok. Oh lah, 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 lah. Lupo awak mah. Tahu lah aku ni. Oh lah, lah. Aku kan bali rokok, wah. Paja tu lah pai lo, eh. Ajar, eh. Apo lah paja tu? Lah kanai kicuah lo tadi, ah. Paja lah pai lo, eh. Tunggulah urang lewat. Untuang lai jo urang lewat aku. Tunggu lah, lai. Ah, santai mak siko lu. Duduk siko lu. Tunggu lah, tak. A few moments later. Lo tambah ko. Tunggu tu. Ah, tu paja tu bisa tu, oke, oke. Paja awak tunggu siko dulu. Kareh nampak eh. Eh, baganti ang, baganti ang. Ganti ang lu. Bang. Wah, tambah pitih lah, keluar pitih ang. Nah, ado, Bang, pitih, ado makan melin ya. Alah, makan ang lah. Melin ya, Bang. Makan paja ko leh. Pulo nang ang. Iyo, makan ang leh. Iyo, Bang, lah tigo hari lah makan ang. Iyo, nak ambiak ya. Nak ambiak. Kalau agiah pitih wah ka paja. Pulo nyari paja je lah, sasau na paja ko. Ibo alah makan di batang leh, bantuak, bantuak eh. Bantuak bau paja ko. Agiah ambiak nyo lah. Ambiak ladang ko. Makasih, Bang. Makan ang pado mati lah, mai ko. Pai ang, pai. Ya, Bang. Siko lek lewat siko. Oh, tingga yang dapek wah palak sari punyo, dapek api wah. Rancak yo punyo paja tu. Intinyo paja tu sabananyo. Oh, jam rancak lo nampak ko. Baju paja ko, baju ame ko. Oh, baju ame. Macam ado lagi aku yang dulu yang boleh jual. Ah, pulang mak leh. Baliak awak leh. Pulang. Pulang, pulang.